Sianginn kai kong hi zeitindah nan ruah cio? Tutan ah bia ruah hna usih law. Cu hlan ah hi bantuk biaruahnak ka tuah lonak sau tuk cang i atu hi a thar in sianginn kai ding timi kong kha a rak chuak. A rak chuak i zeitindah nan ruah cio, nan hmuh cio ning si. Keimah pumpak personal le zeitindah ka ruah ve timi zong i ceih ding in kaan sawm hna. A ruang cu atu ah hin ramleng a chuakmi tete khi kum 18 te kum 16 hei ti bantuk kum 20 ti bantuk hna an si. Kum 16 kum 15 minung hna tuk ramleng kan chuah cu mu atu Malaysia le India te pawl kan kalmi khi. Khi hna pawl khi zeiruang ah dah ramleng an chuah ti si cun Kawlram chungah sianginn kai awk ṭhat lo caah silole kum 20 mino pawl siangkai ti lomi pawl caah cun rian um lo caah ti kha si. Atu ah tukum ah Kawlram cu sianginn kai ṭhan a hau cang cu mu. Sianginn kai ṭhan a hau cang i kanmah Chinram ah khin zeidah a si ti si cun hlan lio nakin atu tanghra caminpuai phi dingmi pawl te takatu wunṭan caminpuai kan ti lai cu te mah pawl he minung thongkhat leng an karh ti si. Ni kum nakin maw minung thongkhat leng an karh ti si. Atu i mah takatu wunṭan caminpuai phi ding i a shauhmi pawl hi 3456 an si cang. Mah pawl hi nikum i tanghra phi dingmi cazin nakin thongkhat leng an karh ti si. I Chinpi ne ah hin tanghra phi ding i a shauhmi pawl hi mah zetzet kha kan si, thongthum leng kan si. I Chinpi ne chung maw Thantlang cu um ti lo. Thantlang cu um ti lo i mah ka cazin ka van zoh pah lai kan van i ruah pah hna lai mu. Thantlang cu um ti lo. Cun A ruang cu Thantlang kha cu ho hrim kha hohmanh khan um lo caah maw cazin um ti lo. A dang paoh hi cu hmuhsiak an kha khar cu hmunhma tampi cu. Cun Hakha miu Hakha tu hi micheu kha siang an kai. A dang hmunhma tampi cu siang khar kha si. Hakha tu hi cheukhat siang an kai i cu ahcun tanghra phi ding men um kan ti lai cu te. Mah cun nikum nak zong an tam deuh fawn. Tikha atu i Pine Pinya Ye ṭhan pakhat nih khan a chimmi cu si. Amah Chinram atu i biatak tein siang a kaimi pawl he Hakha aa tel, Falam aa tel, Tidim aa tel, Tonzang aa tel, Mindat aa tel, Kamplet aa tel, Matupi aa tel, Palawa Myu aa tel. Kha hna pawl vialte kha langhter kha si. Mah in khan siangkai ding le kai lo ding pawl kha number khan langhter. Tanghra cang pawl phi dingmi pawl 3000 leng kan si. Okay, ka question ka kal cang lai ti sin hika zawn ah hin. Mah kan fanau pawl he sianginn kai hlah u, kai u timi kong ah biahalnak tampi um cu maw, bia elnak tampi um cu maw? Nangmah pumpak na ta zeitindah na ruah? Tutan dothlennak kan tuahmi hi kum zeizat dah a rauh lai timi kan i fiang lo, kan hngal lo. Hohmanh nih kan chim kho lo. Kum nga zong rau khomi si, atu kum hnih kan rau cang, kum hra zong rau khomi kan si. Te a fiangmi cu. E thiamsang pawl kan ti lai ma, kan pale pawl, thil thei deuh pawl nih an rak chimmi cu zeidah a si ti si ahcun lungrual tein kan tuk si ahcun tuan tein kan tei lai an ti. Sihmanhsehlaw kan lung aa rual lo i atu ning tein zei ka ti lai hela wala in kan um peng si ahcun kum 30 zong ka rau khomi kan si ti an chim. Cucaah cun a fiangmi cu hika zawn ah hin geng ka nan hi kan i fiang bak lo. Mezei bantuk fa hmanh nih mezei bantuk minung hmanh nih Kawlram dothlennak ah kum nga rau lai kum hra rau lai ti hohmanh nih an chim kho lo timi cu a lang. US zong na chim kho lo, UN zong na chim kho lo. Kawlram pari pakha a maw? Cucaah cun atu kan fale sianginn kai le kai lonak kong ah zeidah aa sai ti si ahcun sianginn khar dih tik sianginn khar dih si tikah kum hra minung nih atu ah tangli tang nga kai ding a si ahcun hi hnu kum nga kum hra kan rauh hri i kum nga kum hra sianginn khar hri ahcun kha ngakchia future ca dih ko cang. Hruhbu ṭhangcho ko cang lai. Chim awk um bak lo. E khatlei ah cucaah cun ah zei khom si ah pingya yi hi cu ralhrang he aa pehtlai mi si hlei lo. E pingya yi cu ngakchia nih an cawn a hauh caah pingya yi cu kham hna ding si lo, sianginn cu kham hna ding si lo tiah a ruatmi nan um ve ma? A ruang cu ruahnak phun hi a um i keimah nih cun bia ka chim lai lo. Ke nanmah tu nih mipi tu nih ruat law nan fale zong kha nanmah cung a mu timi kha si ko i a ruang cu phun hnih a um i zeidah si ti si ahcun ralkap nih ralkap uknak tang i. cawnmi fimnak cu kan fale ca zeihmanh ṭhathnemnak um lo ti si. Pakhatnak ah te makhampi le kan hmuh ning si. Cheukhat mipi nih hmuh vemi cu ralkap uknak thawngin hi fimthiamnak cawnnak hi a thumi fimthiamnak si hlei lo. Hlan lio i fimthiamnak he a khatmi kha si ko. Cucaah cun education hi cu pingya ye lei hi cu zeikatile phundang te chia ko selaw a ṭha te timi zong kan um ve. Ka thiam ma? Pingya ye lei cu hnohsiat pe hna hlah usih. Ralkap nih an ran zong ah siseh, NUG suyi an chuah te te tik an ran zong ah siseh, pingya ye cu kan fale kai ko hna seh a timi minung zong kan um ve. E ruahnak ah taki dilemma situation a si. Na palh le palh lo e tinak i chimnak ding caah a har ngaingai mi situation dilemma maw thimnak har ngaingai mi dirhmun kan si. A ruang cu khatlei ah ralkap fimthiamnak tham cu cu kha bang i kan ti men lai nain khatlei ah kan fale kha kum hra kum 11 minung kha hi hnu raltuk kum raltuknak kum li kum nga a rauh si ahcun Na fa cu tlau bak ko, fimthiamnak lei cu tlau bak ko, chim awk um ti lo. Theithiam ma? Asiloah zeiruangah cun raltuknak cu zeicen zeicen tiang dah a rauh lai timi cu ahohmanh nih kan theih khawh lo caah khan mu. Cia sianginn khar chung paohpaoh kum hra a rauh zongah kan fale cu kum hra lo bak in ma siang kai lo kan chiah kun hna lai ti si ah khatlei ah tuak a haumi thil si cu mu. Asi ah ah ralhrang pawl nih kan fale chimhnak sang cun kan fale an hruh zongah pei lo, an thiam lo zongah pei lo. Tiin maw kan fale nunnak tiang sacrifice kan pek hna lai timi kha um. Te a har ngaingaimi cuaithlainak a si. Khatlei ahcun mipi le mipi lei i mawhchiat kan try ma khi tahchunhnak ah mipi lei nih tuah hlah un kan timi va tuah cu khatlei cu a nuam ve lo ee. Sihmanhsehlaw khatlei ah kan fanau pawl nunnak ca le hmailei nunnak ca van ruah tuah lo awk a ṭha lo dingmi dirhmun khi a si fawn. Cucaah cun Mirang nan ti lengmang mi dilemma situation cu kha bantuk kha si. Thim thim awk a har ngaingaimi situation dirhmun ah kan um. E mah hihi a biapi ngaingai a ruang cu pumpak ka hmuh ning ah mu a ruang cu kum hnih kan kal cang i kan fale a liamcia tuak hmanh u kum hnih cu fale cu kan ṭhan dan kha rang tuk cu mu. Kum 12 hrawng minung simi cu atu kum 13 kum 14 si cang cu mu nungak kan si cang cu kha tuak aw. Nungak a si cang nungak pi nih khan tangthum hrawng in van kaiter tangli hrawng van kaiter khan duh ti lo zei hmanh in. Khatlei ah alternative kan ngei ma ngei hlah. Ah zei khom si ah ralhrang siang kai awk cun ṭha lo cu ta ti kan fale pawl a bik in hika zawn ah hin tampi bia elnak um men lai nain bia kha lo bia tlin lo so ngai ka ngaithiam te law te theithiam te law a bik in atu hi Thantlang peng lei te hna khuate lei hna kha cu anmah ti siang an kai dih cang a ṭha ngai cu mu volunteer sia bak nih siang an cawnpi hna mah siang an kaimi kha NUG nih teinak an hmuh te tik si cun a ti hma piuhmi siang an si te lai i Thantlang lei khuate lei kha cu khua an rak ruat kho ngaingai cang. An rak ruat kho cang i kan fale nau caah pingyai biapi tuk an ti i pingyai caah Thantlang khuate tampi cu an fale sianginn cawnpiak an si cang. Annih cu uh, sianginn kharmi chung tel lo ti ko seh. Cun kanmah Hakha peng lei, Ami peng lei zong ah hin Kha bantuk a tuahmi zong kha an um ve ko. E, fiang tuk cun ka thei lo nain Thantlang peng kha cu fiang tein ka theih. Annih cu Thantlang peng kha cu anmah uh, syllabus ti pawl te anmah textbook ti lai ma mah kong te pawl zong ah khan media na ṭialpi mi a si. Cun anmah Thantlang i CDF le Cawngse siamah pawl zong nih an fale pawl an cawnnak ding kong kha media te pawl le mipi sinah theih in a chim caah khan fawi tein ka theih i kanmah Hakha peng lei hi cuti ngaingai in ka theih mim lo tling tein ka theih lo caah ka chim lai lo. Hei chim duhmi cu khuatelei kan fale kha cu an si khawh chung tein ti kan duhning tluk in cu cawlcang lo na an si khawh chung tein fale fimthiamnak an cawlcang. Khuatelei pawl caah khan cun a poimi cang cu zeidah a poi cu khuapi chung ummi kan fale pawl caah khan poi cang. Thantlang peng kong na chimmi cu hmaan a si. A poimi cu khuapi chung kan fale pawl caah a poimi si cang. Kha khuatelei cu tikhan mah tein cawlcang hna uar um tuk cang mu. Fimnak kha mah te khan rak kal ko. Siangkhar han sai lem lo. A poimi cu khuapi chung ummi, a bik in Hakha khuachung ummi kan fale pawl. Sianginn kai lo ti si ah tuak hmanh u law khatlei ah mu khuatelei kha cu sianginn va kai dih ko i mipi uknak tang ah kan va um i mipi ralkap tang kan ti lai te mipi uknak tang kan va um i mipi hruainak tang kan fale pawl kha chimh cawnmi a si. Tam deuh cu tlawng va ti ko sih. Ti si ahcun khuati khuapi ummi ngakchia minung hi yakhainung tlawm te kan si ve kan tam ti lo. Kan tam tuk lem lo. Cucaah cun khuapi ummi ngakchia hi tah atu cozah sianginn ah kan kai awk si lo ma? Kai awk ma si, kai lo awk ma si timi kha cu nanmah te kan i khiah ko ka chim lai lo ka ka chim si kan cun ah cu kha bang in ka ti lai i kan ruahnak kan chimmi kha cu ahohmanh zong nih khan nan khek lem lo i mu. I ka hei chim tumi ka puah cu hika zawn ah hin kan nu le kan pa pawl nih kan fale caah zeidah kan ruah lai timi kha hau a ngaimi thil pakhat ka ruah. Cun of course hika zawn ah hin cun aa pehtlaimi cu NUG zong nih ṭuanvo cu ngeih tuk hin ta thiam ko lo ma. Ṭuanvo ngeih tuk mah kan fale pawl siangkainak ding caah hin myu paw ummi kan fale pawl caah zeitindah ṭuanvo nan kan lak piak lai timi me khut ṭhoh ding tam tuk ko. Zeiruangah cun kan fale pawl siang kan kai tam hna lo si ahcun atu ning tiin a fiangmi cu kha kum hnih kan kal cang cu mu. Kan kal cang i atu kum February a ti in cun kum thum kum phan cang lai cu. Kha na fa kha kum thum bak siang a skip cang cu. Na fa kha tang thum rak tang ruk si cang ding tang ruk si cang ding si lai cu te. Chiko tang thum rak kai mi si cun tang ruk si cang ding si lai. E A fiangmi pakhat ka chim khawhmi cu teinak timi hi zeitik dah kan hmuh lai timi cu kan thei lo cu mu. Tu kum nga zong ra kho kan ti cu a fiangmi cu kum hnih cun dih kho ti lo. Kum thum zong a dih kho ti lo raltuknak cu fiangmi cu te. Hakha ummi kha Laica rak Laica rak cawng hna seh. Laica cu phunthang cawn ca hau lo in cu kan thiam dih ko in cu. Laica nak a zici deuh mi zeidah um timi kha ka tuak hau mi cu fimthiamnak ah cun mu. Laica nak san cun Mirang ca cawng hna usih. Mathematic cawng hna usih. Mah ka pawcawmnak sa sa tlai mi si cu. Laica cu automatic automatic na thiam mi ka si ko. Na nu pawchung chuahnak na thiam mi ka si ko. E dusa hum san in kha cu zei ka ti lai. Cawn khawhmi thil a si ko. Laica kha cu te. Cuti ngaingai khin a heavy tukmi kha si lo. Cuti ngaingai khin khi priority chia tuk ding si lem lo. Mah nak priority chia dingmi cu Mirang ca maw, mathematic maw, bio maw, chemistry maw, physics maw, kha bantuk pawl kha cawnter hna kha biapi deuhmi cu si. Laica kong ah khan cun i vei a dil rih ko seh. Ka bia ka van kalnak kong cu ka van philh cu comment ka van lehnak ah. E, yeah. Zeitin dah nan ruah cio? Atu cu biaruahmi si, nan ruah ning ka van chim cio ko. Lo, ka ruahmi na lungtlin lo cun a kei na ruah dan ka lungtling deuh lo ti rak ti law rak chim ve. Ne na comment ka lungtlin lo cun na ruah ning ka lungtling ve lo te ka rak chim ve ko lai. Yeah. Zei ko te le healthy debate kan te lai cu te a ngandammi bia-elnak ka tuah khawh a si. Eh, kan fale ca ka lungrawk ngaingai, kan naule ca ka lungrawk ka lungrawk ngaingai. Khuapi ummi pawl nan thiam lo, an thiam ko, na phunthang. Keimah zong cu Hakha khuapi in ṭhangmi ka si ko, Hakha holh ka thiam ko ti te ah hin nabal tein Laica ka cawng hlei lo cu mu. Nabal te ka Laica ṭial cu perfect si lai lo eh. Sihmanhsehlaw Laica kan puai cu Laica kha pawcawm ngai pawcawmnak si lo phundang in cun Laica kha pawcawmnak si lo kan fale caah ka chim duhmi cu ka zawn ah hin Laica va cawng hlah u ka ti duhnak si lo eh atu lio kan boruak kong ka chim duhnak mu tu lio kan boruak pehtlai he ka chim duhnak Laica va cawng hlah u Laica hna cu ka ti duhnak si lo atu lio revolution ah a biapi mi cu Laica cawn si lo kan fale fimthiamnak kha biapi mi si chemistry maw English maw mathematics maw physics maw mah kha biapi mi si kan fale hmailei hmailei an pawcawmnak ding ca kha biapi mi si revolution chung i kum nga kum nga chung siangkai lo kum nga chung siangkai lo chung lai ca peng cu man cawn lai kha kha a si khawh cun ruahnak kau deuh kha hman a ṭha. Laica kha cu lulun thiammi si ko cawlcanghnak ah. Minung cu sining aa khat lo tikah cheukhat nu le pa khuaruat khomi cu an fale kha Rangoon International Sianginn ah a kaimi zong an tampi hna cun tuah awk ngah lo ah music cawng a hmaan bakmi si lawngsang mah khakha si cu lawngsang iang lung comment kha ka uar ngaimi pakhat cu da si cun Minung kho deuh, mirum deuh nih cun Rangoon ṭhiamṭhiam an kaiter ko hna cu mu. Nabaldi khuakit an kaiter hna, international school an kaiter hna cu. Man fak takmi ca. Sinain misifak nangmah le keimah nih zapi zaran nih tuah khawhmi thil si lo. Minung zakhat chung minung pahra hleinga hrawng lawng nih tuah khawhmi kha si lawngsang kha. E khat lei ah atu chim bantukin music ti hna an cawnter hna te skill dang an cawnter hna. Mah music ti hna skill dang ti hna cawnternak ding zong ah cun chungkhar ṭhawngṭhat pah hau hoi cu mu. Atu lio ah cun mah pawl cawnter kha cu pum hrih seh. Thaizing ah zeidah kan ei lai timi dirhmun bak ummi kan tampi cu minung tampi a khai nung cu mah kha kha poimi cu si. Mah pawl an fale kha cu tlau tlau hram bak ah thok ko cang. Lungrawk ngaingai cu si. Matisi International School zong cu ralkap uknak tang in hruaimi si ko i nabalte annih tu cu syllabus an ngeihmi mah curriculum an ngeihmi pawl kha a dang ve cang cu mu. Curriculum an ngeihmi kha a dang i a vei. How to see video joy duhmi hi right. Salai Mang chim ding na ngeihmi ma kai kan kan joy lai ma. Chim ding nan ngeihmi hna cun video join khawh si video zong kan kan join hna lai. Nan tel nan tel ve huam nan tel huam duh si cun maw. E kan ruah dan ah cun sianghlei mang ne chim ve mi ka ruah dan ah cun pinya ye chamma ye hi cu to-hlan ye ah hin cun hrial kho hna seh tha ka ti. Yeah. E ka lung cu nuam lo bak cu atu ah hin ka van nolh ta ṭhan lai mu. To-hlan ye cu kum hnih kan kal cang cu mu. Kum hnih kan kal cang. Kum hnih chung cu wasted bak si kan fale ca ping ye ca cun a chingphiu bak a dih ko cang. Chim awk ṭha ti lo, la awk zong ṭha ti lo, kir awk zong ṭha ti lo. E kum hnih chung na fa zeitluk na upat manh. Kum hnih chung na fa khi physically in a ṭhang khatlei ah pakhat, mentality in ṭhang khatlei ah a kum upa deuh lai. Tangli tang kai kha a ningzak deuh cang lai, a ngamh ti lai lo. Tikhan kal NUG nih chimnak ah cun zeidah si ve ti si ahcun khatlei ah hin ka bia kha ka van det lengmang lai keimah le keimah. Zeidah si ti cun nan fale an kum upat zong a poi lem lo ti si. Nan fale tu kha IQ test kan ti lai ma phundang in pinya ki a knowledge test kan tuah lai i mah a knowledge test nih khan College kai ding, tanghra kai ding level a phak khawh si cun direct in tanghra an kai ko lai. Direct in college in kai ko lai ti khan ti. Cucaah cun tawhlan chungah hin nan fale hi sianginn an kai lo zongah Mirang ca le tinchia cawnter hna u tiah NUG nan ti. NUG bak nan timi si maw khakha? Mirang ca le tinchia he biapi bikmi si caah Mirang ca le tinchia nan fale cawnter hna u law tawhlan a dih tikah Te pakhat khat a si tikah nan fale kha an knowledge kan test hna lai i zeitluk in cathiam an si timi kan test hna lai i mah khakha an level hoih in khan tanghra maw kan kaiter hna lai, college maw kan kaiter hna lai tiah kan kal lai. Cucaah cun an kum upa lai an ṭhang lai ai timi thinphang hlah u tiah NUG nih cun an ti. Sihmanhsehlaw mah khakha hringtu nu le pa a felmi caah cun an fale kha khan tuah a fawi ko. Nain Laimi boruak ah hringtu nu le pa kan fale kha kan tuah khawh dingmi dirhmun kan si lo. A fiangmi cu zeitin hmanh kan ti kho hna lai lo kan fale pawl kha hringtu nu le pa nih. Kha ka fa tiah tiah bio tingchia na cawnpiak kho lai mirang mirang ca na cawnpiak kho lai ma kum li kum nga chung no way na tuah kho lai lo Laitlang ah a bikin Hakha kan nu le kan pa nan tuah kho lai lo ma kha a felmi nu le pa cun tuah kho lai na vatin NUG nih kha bantuk option an kan pekmi kan tulai te NUG nan ti khawh chung alternative an kawlmi nila dang an kawlmi kha idea ṭha cu si ko ruahnak ṭha cu si ko sihmanhsehlaw le tu a kong the kan tuah kho taktak lai maw nu le pa nih timi kha tampi ngeihmi si. Okay, next question ah next vai ah zohhmanh Lai ca le English aa khat na fiang ko lo maw? Phunthang Lai ca le English aa khatnak cu ka thei bak lo ee. Van video video in rak join lo van kan sim piak ve tuah. Video video kan rak join khawh si Phunthang. Video kan rak join law rak rak zei ka ti lai comment lo in khan na na mui khan na lang na langh khawh na langh khawh lai na lang kho lai kan kan join le mom ta hi Lai ca le English a sim piaknak zong cu a venak zong cu nan Lai ca le Mirang ca a khahnak zong cu na na kan chimh ve lai cu um ta hrih lo um ta hrih lo zeitin dah mi hi joy si kha ti si cun alright mah Joy timi ah khan rak hmet law Phunthang bak khan joy khawh rak si live khan kan bia kan ruah lai nangmah zong nih khan bia rak chim khawh a si. E Lai ca le Mirang ca a khahnak cu kei cu ka thei lo i mu. Mirang ca cu thideng in kan cawn i kum hra kan cawn zong thiam kan i harh ngaingai mi si kum 20 kan cawn zong thiam kan i harh ngaingai mi si. Lai ca le English he ral doh lio ah cun cawn khawhmi a si lai. A si lai i a Pixel tukmi a pical tukmi cu ka duah khuazei ah dah an cawn lai. Ral kan tei hmanh cun Laica le English cu inn kip ah cawn khawh ko lai keimah ruahnak. Ṭha ko eh, ṭha ko, ṭha ko eh. Mah ca cun dakaw kan chimmi cu cu atu cu ral kan tei ral a pical tukmi cu khuazei ah khuazei ah dah kan cawn lai. Mah cu kan point cu si phunthang tutan kan point cu mah pingnyayi hi atu suya tang ah kan cawn awk si maw cawn awk si lo. Cheukhat nih cun a sui ah he aa sai lo. Ruang cu kan cawnmi textbook pawl, kan cawnmi cauk pawl kha ralkap kong si hlei lo an ti. Physics kan cawng ve ṭhiamṭhiam ko, tinchian cawng ve ṭhiamṭhiam ko, Mirang ca an cawng ve ṭhiamṭhiam ko. Ti kha si cu mu. Navate cheukhat nih cun ralkap uknak tang i cawnmi fimthiamnak cu cawn ding si lo an ti ve cu. Okay, mah kha kha cu different topic si bia kan el zong ah fimthiamnak kha cu tikhan a va si ko. E amah vialte khatlei kan thinphanmi le kan lungretheihmi cu zeidah a si ti si ahcun kan fale kum kha si cang. Kan fale le an ṭhan le a rau kan fale kan naule pawl an ṭhan ning cang a ran ning le kum li kum nga ahcun tampi kum aa thlen ning aa liam ning pawl zong kha tuak a hau. E ya phun thang kha video zong khan rak join law video zong kan chim khawh rak si khat te law kam van invite le maw? Ya accept duh cun video in khan bureau of course invite kan rak tuah ko kha. Eh kan fale caah cun tuak cu a hau ngaingai. Kan hawipa Phun Thang kha video invite kan rak kan tuah i rak accept ve law bia kan ruah hna le biaruah a si biaruah a si na ruah ning te kha van chim khawh a si. Bia ruah khi ko bia el si lo in maw. Biaruah duhmi nih video rak join khawh si guys. Biaruah nan duh cun video kan rak join law nan hmuh ning le kan ruah ning pawl kha a chim khawh a si. Anyway, a zei khom si ah ruah dingmi pakhat cu si tiah ka ka topic kha chim ka duhmi cu si. Calo cu kan fa dothlennak hi hi nuk tapo ah kum nga he rau selaw te phun dang in kum nga he rau selaw atu na fa khi kum hra si cu mu kum hra si kum nga a rauh si cun hi hnu ah cu kum 15 cang lai. Kum 15 si cun zeidah si tleirawl minung si cang. Hi kum 15 nih cun tang thum tang li siang kai kha duh ti lo lo ti man in ngak lak tete amah zong cu ku upa cang ta theih cu mu ku upa cang ka thang lian cang ta theih ci ngakchia lak tete tang li tang nga kai kha duh ti lai lo. E NUG nan chimmi khat lei ah okay an kum that zong ah an kum that zong ah an pum zong ah pei lo an timi kha an IQ and knowledge kan test hna lai i tanghra pe kho ding cun tanghra kan pehter hna lai, college pe kho ding cun college kan pehter hna lai ti khi cu mu. Okay ti sian na fa kum 15 si cang i NUG nih test pe hna selaw mah test an pekmi kha na fa nih tanghra kai kho dingmi thluak a ngei lai maw, college a pe kho dingmi thluak a ngei lai maw, mah test kha a ong kho lai maw timi kha nu le pa nih ruah piak a hau cang. Zeiruangah na fa na rak cawnpiak maw cawnpiak lo kum nga chungah ca na rak chim ma chim lo, ca na rak cawnter ma cawnter lo kum nga chungah home school kan ti lai phone kan cun te na rak tuah piak ma tuah piak lo kum nga chungah na nu le na pa nih kha pawl vialte nan tuah piak ṭung lo si ahcun NUG nih a khun an kan pekmi nan fale an upat zongah an kum upat zongah na thinphang hlah u, knowledge test kan tuah hna lai i tanghra pe kho ding tanghra pe lai, college pe kho ding college an pe lai ti ko lai nain na fa kha nangmah lila nih na cawnpiak lo ahcun a pe kho hlei lai lo, a phi kho hlei lai lo. Kum nga chungah cun a thluak bu lai i zeihmanh theihmi ngei hlei lai lo. Cucaah cun na fa theihmi ngeih khawh nakhnga ding caah cun nu le va nih ṭuanvo nan lak ka hau ve. Mah kha khatlei ah a poimi pakhat cu nu le pa nih kan fale kha ṭuanvo kan lak kho taktak lai maw timi kom hoi. Tam deuh cu phundang chim ko lo ahcun Laimi cu nu le pa cathiam lo lawng te kan si tikah kan fale kha ṭuanvo lak khawh ding khan a har. Alright. Accept ka tuah ko kha guys. Eh, ya bia i ruah se bia el si lo eh. Mah nan ruah ning te nan hmuh ning te kha chim khawh a si. Pakhat le pakhat bia ruah kan ruahnak maw kan hmuh ning i ceih kha si ko. Eh, mah kha ta loi how dak a rak joy duh mi um eh ka van a rak joy duh mi um ka van accept ta hna lai. Okay. An accept lo decline ka tuah lai maw? This is cun mah vial in khan a kan topic kan ngol lai i nan ruah ning le nan hmuh ning ka rak chim te lo te. A donghnak bik chim ka duhmi cu taki ka tule thim a har bak mi dirhmun kan um kan tra te dilemma situation bak kan um. Khatlei ah mipi uknak lei in chimmi ngaih lo kha kan lung siaram lo. Khatlei ah ralkap uknak tang i cacawnter kha ka siaram lo cu mu. Khatlei ah na fa kumkhua na zoh tikah Na fa fimthiamnak kha tuak tikah na fa fimthiamnak na cawnter lo si ahcun kum khua kal a ran tuk tikah kum nga kum kum nga kum thum chungah na fa a tlau lai ding le na fa a vaivuanh lai ding kha na siang ve lo. Cu tikah na fa kha do kha a tongmi a tongmi harnak a tong ding cu na fa kha si ko cang. E mah kha kha nan ruah cio ning si. Sianginn cu Okay, ta loi uh accept ka tuah ko e phun uh accept kan tuah ko hna ka tu loi I said unable to add guests they can't be added to your broadcast while user is connecting. Nan connecting nan vai connecting nan tuah lio sa rua ka add ko hna nan mang no lian zong ka add ko nan ta ri loi guys. Na lines rua ka ti phunthang kha ke connecting ati adding ati na lines rua dah ka ti. A van hui thang thlon lam nih cun sianginn cu kan on ko cang hna i G11 a phi dingmi hmanh Thantlang peng pi chung ahcun tampi an um cang. Mah kha si Thantlang peng kuangnak cu mah kha si van hui thang kan biahram thok dah ngai lo si lai. Thantlang peng kha cu kha mah kha cu Thantlang peng i khuatelei deuh pawl ka tlai te mah pawl cu annih cu amat tuk in khan ṭuanvo ngeitu pawl nih khan an fale nau caah khuan rak khan dih cang cu khuan rak khan dih cang i Thantlang peng khuatelei pawl cu Thantlang peng khuatelei pawl cu kan fale pawl kha fimthiamnak an tlau lo ti chim khawh a si. Hakha peng hi kha kha media an langhter tuk lo i ka thei lo caah khan Hakha peng kong ka chim kho lo i mu. E, atu kan Chinmi cu miu chung ummi kan fale kong kha kan focus mi si. Mah Thantlang peng le a dangdang khuatelei de khuatelei pawl kha cu sianginn te kha mah tein ngei dih cang hna. Matupi le Mindat hmanh ah khin cu khuatelei cu PDF le CDF le mipi uknak tang khan cawnnak khan kal cang cu. An tlau lo ti chim khawh si ni kha cu. An tlau lo khi volunteer sia tampi nih an tlang tlak hna fimnak an cawnpi hna. Atu kan focus mi kha cu Hakha chung um bakmi kan fal hna pawl hna kha kan focus mi cu si. Khuapi chung um bakmi mu. Ah, hi phunthang phunthang kha ah keimah nih invite kan rak tuah lo maw? Invite kan rak tuah lo maw brother? Okay, invite kan rak kan tuah kha. Phunthang kha keimah nih invite kan rak kan tuah rak accept law. Video in video join ding in kei ka ruahnak ahcun hi kan dothlennak chung hi biakchan nawl comment kan vun rel ta lai maw? Kei ka ruahnak ahcun hi dothlennak chung cu zeizong te a co dih a cawk dih viar cu the gas this phunthang nangmah nih pei decline na ka tuah cu peinak cu decline na ka tuah ca khan ngah lo a si. Ah, okay. Ah, vai kan vun ta lai. Cucaah cun fimcawnnak khi tlaihtleng a um lomi chan ahcun sianginn kai awk a si ka ti bak. Amah belte Dr. Zaw We Su a chim bangin minung nunnak khamh khawhnak le minung nunnak khamh khawhnak Math tlawmpal an thiamnak ding lawng chimh hna awk an si ko tiah ka ruah. Catang kai hrimhrim cu a ngah lo. Kawlram fimcawnnak zulhphung kha an cawn a herh caah zero bak a si. Okay, yeah, dika cu. Right, it's good. The gas, the the gas decline ya te brother phunthang nangman decline na ka tuah cha se na invite kan rak tuah lai. Joy duhmi pawl rak joy ko si guys. Okay. Join kam hi peng anga lo bia si ah sma na form na na lai si min lai. Okay, this is cun a tang mi kha rest the rest kha nan mah nan zeitin dah nan ruah cio ning si te kan fale pawl nunnak caah a bikin a chia thai ti nak san khan kan fale kum kha tuak chih zungzal a hau i mu atu ah na fa kum a tak ta bu atu ah khin na fa kum nga su mu tahchunhnak ah na fa kum nga tang cheu kai za cang ko seh hi nu kum nga kan roh ding si cun na fa kum hra sang lai su kum hra sang lai tang nga hrawng kan lai ma tang li tang nga hrawng kai cang ding mi dirhmun khi sang ha kum kha kan fale caah cun kal kha rang tuk tikah khan kha bantuk pawl kum pawl kha wasted a si sual nak hnga lo ding caah khan Kan ceihmi si a waste tuk maw? Kan fale pawl an vaivuan tuk lai maw timi kong he pehtlai in khan kan chimmi cu si. Nanmah nan ruah ning nan hmuh ning cio kha comment na pek khawh a si. Mah vial in khan kan ka ṭhawp cin ngol lai. Bye bye.